Uyghurlarning jazo lagerlarga keng ko'lamlik qamalishiga nisbatan Xitoyning xalqaro ko'rsatgan bahonasi nima? Abdori Osiyo Uyghur. Esimizda bo'lsinki, Xitoy hukumatı Uyghurlarni bir qayta tarbiyalanishga muhtoj jazo lagerlarga kirish haqliq bo'lgan radikal millat deb tuhmat qildi. Әмді Қытай бүтін дүнияға бұ төхметнің растлықыны ұспатлаш үшін әркет қылыва тұды. Дейқат қылсам, әтрапымызда ұйғыр тұллық дүшмәлілер көп ешкі башлапты. Бұ дүшмәлілер бәзді бізнің әқлық даваларымызға қастан төхмет вә бәтнамланы чаплашқа ұрынса, ені бәзді динімізгі болған мұхаббетіміздің пайдылынып, бізні ене дүния террорлық әркетлерге қатнышшыға вастылық, яки бивасты алда тәшвіқ вә тәшеппіслады болып атыды. Меніңче, біз өткі елі 6 ауғыста Жәнвәді өткізген ерқи қырғыншылықны түгітіш, тәкшүріш еғінада Қытайның жаза лагерлеріні тәсіз қылып, ұйғырланы нацистланың кедек жаза лагерлерға қамаштыки сәвәбіні пүткіл дүнияға ұйғыр халқының бір мүллет сүптіде радикаллығы вә Қытайның дөйләт бейхәтәрлігі, зімін пүтілігі шындақла пүткіл дүнияға тәхтіт кәлтірдіғалығы сәвәплік дәп бұлжырлығалықыны ұнтып қалмыдық. Жаза лагерлері бүткіл дүниеде наайты қызық ноқтаға айланған бүгінгі күнде. Біз Қытайның бізге шу күні артқан бұ төхметіні вә бұ төхметіні расқы чықырыш үшін Қытайның еч бір васталмастын ұйғыр халқыны халқара террорлық қайнамларға еліп кіріп, бұ төхметлерінің рас икелігіге бүткіл дүнияны ішендіріш үшін әркет қылышы мұқарарлығыны есіміздің әргіз чықармаслығымыз. Барлық террорлық вә радикаллыққа дәуайымызны бағылап қойыш ихтималлық болған әр қандақ әркеттің ерақ тұрып, бүткіл дүниядегі инсан әк қоқоқларының дәпсендичілікіге қаршы кішілер білен бір сәтті бұ дәваны сағлам вә үнімлік еліп беріш вә Қытайны бүтін дүнияның қолышыдың етім қалдырып, дәвайымызның ұтық қазнышыға өзіміз ел етшіміз лазым. Әгер өзіміз ерқи қырғыншылық ұшырап тұрып, біздің ауал ерқи қырғыншылық ұшырған вә инсани әқ-құқықлары дәпсәнді қылыныватқан мүлләтләге дини етқатларымыздың оқшымаслықы, еркіміздің оқшымаслықы сәбәп, ұлаға кәмістіш, яки ұланың дәвалырдың өз дәвайымызны пәрқлық дәп қарайды кәміз, дүниады ке еч қандақ бір инсани әқ-құқықлаға көңіл бөлідіған адалетінің қоқташ тәрәптары болған дөләтлер вә мүлләтләр дәвайымызны қолымайды вә қолылашны тоқтытыды. Дәвайымызның характерінің немешкәлігіні вәтән сұртыды яшаватқан әр бір ұйғыр еніқ түшініші вә башқылаға еніқ түшендір әліш керек. Бізнің дәвайымыз инсанларының Алла тәрпідін берілген әң әқәлі. Хәк хоқуқларымы дәпсәнді қылыныватқан. Бірләшкен дөләтләр тәшкілатыда бұныңдың кейін қайты үз бәрмейді дәп вәді берілген. Әмма қайты үз берватқан чоң қырғыншылық, яны ерқи қырғыншылық.